Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Тазалыкез утён удысын модернизаци программа чотын шӧдскымон воштӥськонъёс ортчизы Якшур-Бӧдья ёрос эмъяськонниын. Отын кылдэм луонлыкъёс сярысь Татьяна Трофимова. Россиысь тужгес усто воспитатель Шаркан ёросысь нырысетӥ номеро нылпи садын ужа. Ольга Коробова Россия ӵошатсконын вормиз. Усто воспитателен тодматскиз Надежда Николаева. Кыӵе амалъёс юрттозы дунне быронлэсь утиськыны, тодо «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёс. Выль арлы сӥзем концертазы ваньмыз шараяськоз. Артистъёсты кылзӥз Пётр Пушкин. Тазалыкез утён удысын модернизаци программа улсын элькунамы 6 миллиард манетлэсь ятыр уксё вуэмын ни. Удмуртия федерал бюджетысь ватсаса 202 миллион манет басьтоз на, вуоз на. Программа чотын шӧдскымон воштӥськонъёс ортчизы Якшур-Бӧдья ёрос эмъяськонниын. Тазалыкез утьыны но юнматыны кылдэм луонлыкъёс сярысь Татьяна Трофимова. Та пичи адями югыт дуннеен алигес тодматскиз. Якшур-Бӧдья ёрос эмъяськонниысь акушеръёс сюлмаськизы солэн но, анаезлэн но тазалыксы ласянь нокыӵе шугъяськонъёс медам кылдэ шуыса. Али татын нылпи ваись кышномуртъёслы но нуныослы ӟечлыко юрттэт сётыны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Модернизаци улсын акушер ёзэсын нырысьсэ тыослы чаклам искусственной вентиляция аппарат кылдӥз. Та тӥрлык ляб вордскем пиналлэсь улонзэ утёнын тужгес валтӥсез луэ. Со сяна, рос-прос выльдӥзы анайёслэсь но нуныослэсь палатаоссэс. Нылпи ваисьёс трос ке но, инты ваньмызлы тырме. Палатаос кык адямилы чакламын. Ма, нылкышноослы, конечно, яра. Шуныт ву вань палатаосын. Чылкыт. Шуныт, ма соослы кулэ на. Везде ведь пуктӥзы укноос. Модернизаци программая Якшур-Бӧдья ёрос эмъяськонние 59 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяны чакламын. Со пӧлысь 50 миллионэз уже кутэмын ни. Эмъяськонни узырмиз туала оборудованиен. Соин валче висисьёслы юрттэт сётонлэн ӟечлыкез но будӥз. Вуиз рентгеновский аппарат на два рабочих места, выль. Туж ик кема ми сое витим, вот со али поступить кариз. Сэре кислородный концентратор вуэмын ми доры, выль, операционный блоке, реанимационный палатае басьтӥмы, вуиз выль оборудование, наркозный аппарат тоже, монитор пациента вуиз, со вообще милям азьло ӧй вал. Эмъяськонние вуэм уксёлэн бадӟым люкетэз юртэз тупатыны мынӥз. Выльдэмын стационар, акушер ёзэз, Чурысь участковой больница. Лэсьтӥськонъёслы висъям коньдонэз ӝикыт кутыны быгатӥзы. Шараям уксё тырмиз на нылпи ёзэсэз тупатыны. Быдэсмытэк кылиз на одӥгез, вужмизы ни нылпи но нылкышно консультаци ёзэтъёс. Луонлыкъёс кылдӥзы ке, соосты но ӝегатскытэк выльдозы. Татьяна Трофимова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь кылъёс, кун кылъёс но мукет калыкъёслэн кылъёссы сярысь нимысьтыз элькун программаез быдэсъяны вуоно арын 10 миллион манет висъяськоз, туэ 6 миллион вал. Коньдонлэн бадӟым люкетэз мыноз нылпиослы удмурт кылын книгаос но дышетӥсь шудонъёс поттыны. Угось удмурт кылэз, сямъёсты гажан пичи дырысен кутске. Одӥгез валтӥсез ужпум — нылпиосты удмурт кыллы дышетон. Удмурт кылэз, сямъёсты, лулчеберетэз утьыса гинэ асьмеос нимаз улосвылэн кыльыны быгатомы, лыдъя йӧскалык политикая министр Владимир Завалин. Сотэк элькунмес кыӵе ке мукет улос борды итыны кышкытлык но вань. Озьы ке но, со удмурт кыллы ваньзэсты дышетыны косонлы пумит. Сыӵе ӵектонъёс кылӥсько ке но, кылмес вӧлмытонъя ужпумез мукет сямен сэртыны-пертчыны кулэ, лыдъя министр. Вот али вань гимназия Кузебая Гарда шуиськом. А вот отын удмурт кыл обязательный. Потэ мылыд, уг потэ мылыд, пырид ке гимназия Кузебая Гардэ, одно ик удмурт кылэз дышетоно. И отчы ведь али не только удмуртъёс, но трос ӟучъёс, бигеръёс, еврейёс, мукет калык отчы пырыны, малпа пырыны. А малы? Потому что, ну, кыӵе ке али условия создать каремын ни. Россиысь тужгес усто воспитатель Шаркан ёросысь нырысетӥ номеро нылпи садын ужа. Ольга Коробова «Воспитатель года» нимо ӵошатсконын азинскон номинациын вормиз. Солы Москваысь магистратурае пырыны дэмлазы. Нош Ольга Коробовалэн яратоно нылпи садысьтыз кошкемез ӧз поты. Али со нылпиосыныз ӵош Выль арлы дасяське. Усто воспитателен тодматскиз Надежда Николаева. Шаркан черкогуртысь нырысетӥ номеро нылпи садысь омырын Выль ар поръя ини. Со бордын тырше крезьгуръя дышетӥсь Ольга Коробова. Ульчаын кезьыт, озьыен нылпиос Лымы королева дорын. Солэсь сюлэмзэ шунтон понна кырӟало, экто, ӟеч ужъёс лэсьто. Ольга Коробова аслаз кылдытэм программаезъя ужа. Покчиосты умоез валаны, ог-огзэс гажаны дышетэ. Ми ужаськом трос ар Ольга Васильевнаен, туж яра милем со занятиосыз. Ми ужаськом соин, ужам «Ручеёк» программая, отын трос выжыкылъёс. Ми возьматъям пиналъёсын, инсценировка лэсьтылӥм. Пиналъёслы туж яраз. Ми котьку, кызьы шуоно, путешествовать кариськом выжыкылын. Выжыкыл — тӥни мар Ольга Коробовалэн валтӥсь юрттӥсез. Нылпиос занятие куспын паймымон дуннее вуыло, кинлы гинэ соос уг пӧрмыло. Тазьы шудыса покчиос крезьгурез ӟечгес валало. Ребята узнают много нового. Они учатся слушать и слышать музыку, передавать свои музыкальные впечатления через рисунки, через пластику, через движение, через пение. И итогом данной методической наработки, наверное, становится развитие музыкальных способностей детей, раскрытие их музыкальных талантов. Ольга Коробовалэн вуоно арлы ужан программаез дась ини. Нылпиослэсь тазалыксэс утён но юнматон технологиос улонэ пыӵаны кулэ. Гимнастика, релаксация, крезьгуротерапия — сыӵе амалъёсты азинтозы. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эфирын элькунысь иворъёс. Удмуртия но Пермь вискын наркодилер ӝегатэмын. ФСБ-лэн элькунысь управлениезлэн ёзчиосыз солэн автомашинаысьтыз 1 килограммлэсь ятыр героинэз шедьтӥзы. Соин пиосмурт ог 10 сюрс доза поттыны быгатысал, табышез миллионъёсын лыдъяське. Наркотикез пиосмурт асьме элькунамы вае вылэм. Табере со 10 арлы пытсэт сьӧры келямын луыны быгатоз. Пусъёно на, туэ наркотикъёсты вӧлмытэмзы понна 11 адями суд улэ кыскемын, йырезыз укмытӥсь 90 килограмм суретъёс быдтэмын. Быдӟым оже пыриськем эшшо вить ветеранъёс улон интызэс умоятыны коньдон басьтозы. Удмуртие федерал коньдэтысь 6 миллионлэсь ятыр уксё вуоз. Туннэ нуналлы юртъёссэс выльдыны-тупатыны черодзэс возьмало на 200 котыр ветеранъёс. Анай-атайтэк кылем нылпиослэн суредъёссы, веросъёссы, кылбуръёссы, озьы ик киужъёссылэн туспуктэмъёссы одӥг бичетэ люкамын. «Светлые роднички» нимаське со. Книгаен тодматскон ортчиз элькунысь дышетонъя но наукая министерствоын. Тунсыкъяськисьёс пӧлын вал Юргис Алексеев но. Нылпи юртъёсысь но школа-интернатъёсысь пиналъёслэсь ужъёссэс огазе люканы луонлык кылдӥз элькун кивалтэт мерлыко проектъёсъя конкурс ялэмен. Со улсын элькунысь писательёслэн огазеяськонзы анай-атайтэк кылем нылпиослы саклык висъяны малпаз. Соос милемды, писательёсты, гожъяськисьёсты уг но ӧтьыло, шуыны луоз, ну, соос кызьы ке но палэнэгес кельтэмын озьы ведь. Соин ик ми тыршимы соослэсь ужъёссэс учкыны, кызьы соос уло ведь. Ӵектос улонэ пыӵаз «Кизили» журнал пыр. Редакциын ужасьёс мукет писательёсын ӵош нылпи юртъёсы вуылӥзы, пиналъёсын пумиськылӥзы. Нылпиослэн ужъёссы пусйымонэсь пӧрмизы. Вань туж сыӵе тунсыко мур пуштросо ужъёс. Тани Можгаын, кылсярысь, бисерен но выро. Соос суредаськон, шуом, пӧртэм-пӧртэм амалъёсты куто тоже. Аппликациосын но выро. Ну, вот соослэн дышетӥсьёссы зэмзэ но сыӵе усточиос. И пиналъёсын дышето со чеберез валаны. А чеберлык бордын со кужым. Бичетэ 130 ужъёс пыртэмын. Со суредъёс, лэсьтӥськемъёслэн, киужъёслэн туспуктэмъёссы, веросъёс но кылбуръёс. Устоосыз ужъёс удмурт кылэ берыктэмын. Озьы книга удмурто-ӟучо пӧрмиз. Нош та ӵектослэн пайдалыкез одно ик луыны кулэ. Улэ писателлэсь куаразэ ик кылын, соин тодматскон со пинал понна вунонтэм кылёз. Шуом, 130 тани пиналъёс пӧлысь кудӥз ке но, оло, писатель но луоз, кин ке но, может, журналистикаез быръёз, кин ке но суредась луоз. Одӥгез ке но потӥз соос пӧлысь, со уже бадӟым ужрад луоз. Книгалэн тиражез нылпи юртъёсы, школа-интернатъёсы но библиотекаосы келямын. Нимысьтыз асьсэлэн бичетсы луоз книгае пырем ужъёслэн авторъёссылэн но. Георгий Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь зоопаркын выль улӥсь. Со Грах черкогуртысь ваем тӧдьы юсь. Куать толэзьем тылобурдо лымшор палъёсы эшъёсыныз лобӟыны быгатымтэ. Кезьытъёс вуэмен тымет йӧэн шобырскиз. Быронлэсь гурт калык утиз. Зоопаркын ужасьёс юсез Ижкаре вуттӥзы. Али тылобурдо шуныт интыын, ӧнерчиос чаклам улсын улэ. Орнитологъёс сое пӧртэм тодметъёсъя эскеро, котыр ласянь. Ватсалом на, табере зоопаркын куинь юсьёс уло. Кыӵе амалъёс юрттозы дунне быронлэсь утиськыны, тодо «Шулдыр ӝыт» ансамбльысь артистъёс. Выль арлы сӥзем концертазы ваньмыз шараяськоз. Одӥгез тодмо: утиськыны лэсьтэм лымы пыжзы туннэлы дась ини. Отчы вань мылкыд карисьёсты кутозы. Артистъёс оскыто: дунне пум ӧвӧл кышкыт, сцена вылын ке шулдыр ӝыт. Пётр Пушкин азьланьтэ. Дунне бырон сярысь вераськонъёс калыкын уг басылско. «Шулдыр ӝыт» ансамбль та супыльтонъёсъя Выль ар шоу дася. Милям туж тунсыко тема. Ми дунне пумлэсь амалъёс шедьтӥськом, кызьы та дунне пумлэсь утиськыны, малы ке шуоно али быдэс дунне вераське дунне пум сярысь, отын но верало, что со луоз, мукетъёсыз верало, со уг луы шуыса, но «Шулдыр ӝыт» шуэ: дунне пум уз луы. Дунне быронлэсь утиськон амалъёсыз ансамбльлэн туж аспӧртэм. Нырысь ик со задор мылкыдо артистъёс. Кыкетӥез — тунсыко кырӟанъёс. Туала битбокс но вашкала гуръёс. Мар соос кылдыто? Сюлэм кадь потыны гадьысь туртте. Сыӵе кырӟан пӧрме. Таӵе кык стильёс несочетаемой, шуод-а, мар-а. Но со ваньзылы кельшоз кадь мыным потэ. Мукетыз дунне пумлэсь утиськон амал — со флешмоб. Радъяськоз со антрактын. Ми шедьтом вань амалъёс дунне пумлэсь утиськыны. Кылсярысь, Анна Плотникова антрактэ вань адямиосты эктонъёсын, кызьы шуод, соослэсь йырзэс пӧромытоз. Собере ми дасям туж трос выль кырӟанъёс. Выль аре вань малпанъёс быдэсмо. Дунне бырон сярысь супыльтонъёс супыльтонэн ик мед кылёзы. Шулдыр удмурт кырӟан калыкез бурдъяськем мылкыдын Выль аре мед валтоз. Пётр Пушкин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.